Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya Yawqghaq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr ghoe-eu garkawv mae. Nymq-mr guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq minav-aer, dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir mirkhanq doeni-anr jawr-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqmawr noeqkeuv mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf yawqjawr navluf aryamq heuyamq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq-anr narhaq luf mae laer nuijan jav mir-a. Yawqjawr navluf narhaq luf-eu deuq-or, guiqlanq huiq mir-a de. Miqyaer-euq nuisar bi of-eu guiqlanq baqdanae, narhaq luf-eu yawfjir nymrjir-euq khoertav laqkhaq caer jawrsar ya-eu guiqlanq maqcaevler ni yanya taef-a. Teu uqtaf, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq luf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr sharnya ghoe nya mae. Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqjox-aer ya ghoe ta laer nawr siqnya larni yawduq yawcir cir laer maeqnaeq ma. Yawmuiq-aer dzawgeuf-awq. Nymq-mr dawqdaq tiqdawq aer ma. Nymrgawq shaq maqmi nya-a. Aerkhawf, maqnaqler ni mrcoer sharcoer-eu tsawrhaq bawle yale taef-a. Teugar dur mae. Nymrgawq shaq maqmi nya-eu lof-aer, Miqyaer dawqkawq narkhaq geuf-eu nymrgawq gawq nar, Miqyaer nawq-anr maeqnaeq mawf-eu jeq maqaer, guiqlanq bifnaeq mawf-eu jeq maqaer, nawr maqya nya-a. Mrcoer sharcoer-eu tsawrhaq bawle yale-eu lof-aer durni, Miqyaer dawqkawq-anr narhaq geuf-awr daefcaw mrcaw luf-eu tsawrhaq, ghaqbyaev maqbyaev ni laejae-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq guiqlanq yanya mae. Saflar yadaef-eu daefzir yawshuif yanya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqmaeq dawqtsov maqnarhaq-eu tsawrhaq shaqyanq sarpi gar dur-awr, dawqmaeq dawqtsov narhaq geuf-eu tsawrhaq guiqlanq sarbaf gar dur-eu mae. Bawqtov muiq-eu tsawrhaq-anr aqcawq jaceuq-awr, nuinoeq doer-eu tsawrhaq-anr aqcawq noeqtoeq-eu mae. Mirtsaq-anr beuq nanr-eu tsawrhaq dzaqdzaq dawrdawr jav-awr, nuilov maeqnan tae-eu tsawrhaq gardanr maqtsoeq-a. Mrcoer sharcoer-eu deuq dzoeqdzaq of-awr, nymrgawq deuq yaqkhav yageuf-eu mae. Yawtsaq yawdawr deuq yadzaq yadawr daev khawf, maqtsaq maqdawr-eu deuq maef-eu shuf-eu mae. Tsawrmuiq nae shar-euq shardawq-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-awr, cawdoer nae lawr-euq saer-eu jeq-anr aqyawf byae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq dawqdaq heudeuq-anr yawmuiq-aer narhaq-awr dzawgeuf-awq. Nymq-mr heugar nae nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr ghoe-eu garkawv maeqnaeq ma. Jaceuq-eu sanqbof 20 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, aqcawq-aq, manq lavlawq-anr ghoe-awr, manq-anr nuima huiq-eu mae. Aerkhawf, aqdui-aq, aqdui nuima huiqduq-aq, Sanqpaq Miqyaer ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqjox-aer ghoe nya ta. Miqyaer-euq guiqlanq-anr ghoe-eu jeq kof jeq jav mae. Tiq, tiqjeq-aq, Miqyaer-euq Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-eu. Nyiq, nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-eu. Smr, smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq sarjax-anr ghoe-eu. Oeq, oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq-anr ghoe-eu. Ngaq, ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr ghoe-eu. Kof, kof jeq tiqjeq-aq, murjur jurlar ngae Miqyaer-anr ghoe-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq-anr ghoe-eu jeq aqdui siqnya larni, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu kof jeq yawduq yawcir cir laer nawr siqnya ni, yawmuiq-aer dzawgeuf-awq. Yawbae-euq tiqjeq-aq, 1 Gawrliqtu yawhuiq 3 yawnyir 16, Miqyaer-euq Yawsanr Miqyaer-euq garkawv mae. Aqdui-euq ghawrmawr heu-aq, Miqyaer jawrduq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr lof-aer dur-eu mae. Aqdui-aq, mirtsaq heu-euq yawsanr-anr yataq-euq maqngeur. Miqyaer nae aqdui-anr kharbif laf-eu jeq-anr aqdui siqnya larni, Miqyaer nae khaerghae lef-euq Yawsanr Miqyaer yataq-euq ma. Khoermirnae, tsawrhaqzaq-euq yasiq tsawrganr nae maeqnaeq laf-eu dawq aqdui ngaeq-eu tmr-eu maqngeur. Yawsanr Miqyaer nae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu dawq ngaeq-eu tmr-eu ma. Khoerlof-aer ngaeq-eu tmr-eu, lafkhoer Yawsanr Miqyaer yataq-euq deuq, saflar paw tafler-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr ghovshaw nyani jamaeq ma. Yawsanr Miqyaer maqya-euq tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq Yawsanr nae bif-eu jeq-anr maqya nya-a. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq Yawsanr nae bif-eu jeq-anr maqsiq nya-aer, aqyawf-euq gharduq tiqpawf-iq gardanr maqtsoeq-a. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, gardanr coeq-eu mae laer guiqlanq saflar paw nae taef-aer aercaev nya-eu mae. Yawsanr Miqyaer kharya taq-euq tsawrhaq yawqjeq navluf-anr gardanr coeq-eu, Yawsanr Miqyaer kharya taq-euq tsawrhaq yawqjeq navluf-anr gardanr coeq-eu, maqcoeq-eu tserpav nya-eu mae. Aerkhawf, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr aqcawq tiq ghaq-iq maqtser pav duq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq-anr hawr-eu ghaq-anr ghoe-eu nyiq jeq tiqjeq, Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, aqgeu jeq keuvler-eu maqkaq, Kali nae ngaq-anr biflaf-eu baoq-anr ghoe-eu lafkhoer ciqdaq coer ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqyar yawhuiq 41 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Taqguv, ngar nawmaf naeq-aer jawr ma. Ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer ngeur-eu, ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer ngeur-eu ma. Nawmaf tiqjeq-anr-iq guv-eu maqloq-ar. Ngar ghaq bif-awr cawba naeq ma. Ngar nawmaf-anr hawpir-awr kakhof naeq ma. Ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Ngar nawmaf-anr ghaq bif-eu lafkhoer taqguv, ngar cawba ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq sarjax, Yeqlaqmir ngoerdawq yawhuiq 3 yawnyir 23 hawr-eu 24 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer ghoer-eu gaq-euq tiqjawr-iq maqcaevler nya-aer, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq tiqjawr-iq maqcirler nya-aer, aqyawf ghawqshaq gaq-eu sarjax yif-eu huiq-eu yawqshawr navluf shuif ter poq ni zifdan ni mae. Miqyaer gaq-eu jeq huiq-awr yif-eu baqdanae aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu yawqkhar-euq nuinoeq nuilov lof-aer daefdaef-aer jawr-eu tsawrhaqzaq yawmyaq mae. Ngar aqjeq mirnae heulof-aer daefnya jawrnya-eu nya laer maqshar noeq haw-aq. Miqyaer laer aer-eu aqsurghaq-aq, aqsurghaq baqdanae heulof-aer daefnya-eu laer maqshar noeq ni, cifle nar yuf, byalar nar mr laer taef-aer yawdaef daefdzaq-eu gharduq taef-aer sharnoeq-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu heu-aq, Miqyaer gaq-eu jeq yif duidui-awr, lawrbaq yoer-eu maqcir ler-eu lof-aer, Miqyaer-euq guiqlanq hawr-eu nuisar bi of jawrsar bi ya-eu jeq, yawqnan navluf, yawqshawq navluf, yawqmir navluf, zifdan ni shuif ter poq ni jav-eu mae. Teumirnae, ghawqshaq gaqnya-eu huiq-eu yif-eu Miqyaer-anr yapov, Miqyaer-anr yaghoe-awr, aqyawf-anr ya jaceuq-awr, aqyawf-anr ya ciqhuiq ya ciqmanr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, jaqmyawf myawf nya-eu tsawrhaqzaq lof-aer maqdur-a. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq lof-aer povlav parlar nya-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq tiqnan 12 jeq noeq-awr, 12 jeq par-awr, 10 jeq yar jeq mr-eu mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq sarjax maqyif-a. Miqyaer tiq ghaq taef-aer sarjax jav-awr sarjax yif-eu Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf nae sarjax dzaqtaq nar, aqyawf nae dzaqtaq-eu sarjax-anr maqpar ni mrbyan-eu mae. Aqyawf nae kharmr taq-eu lof-aer aqyawf janjir-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq, 1 Petruv yawhuiq 5 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, aqdui khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq laer aer-eu mae. Teumirnae, aqdui aqyawf-anr siqnya nar, aqdui mawf-eu loq-eu jeq yawqjeq navluf aqyawf-anr sharnya mae. Aqyawf aqdui-anr bifnya mae. Irsaqyar yawhuiq 26 yawnyir 3 lafkhoer, Irsaqyar Miqyaer-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr jan-awr nuima zifdan ni ghae-eu tsawrhaq deuq-anr, byan duidui-eu nuisar of-eu jeq nawr bifnaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqmaq maqbyav zarzir Sanqpaq Miqyaer-anr jan-awq. aqyawf aqdui-anr aqmyanluf khawpir taef-a. Aerkhawf, aqyawf-aq, nuima huiq-eu manr-eu deuq-anr daef-awr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq Miqyaer laeqhmq taq-eu jeq, Lormav yawhuiq 8 yawnyir 32 lafkhoer-eu, Miqyaer-aq, ngaq-euq zaqyo maqbi cawv-ir laer maqaer ni, aqdui dawqtawvluf-eu gharduq aqyawf-euq zaqyo anaeq-eu mae. Tov-aer mar-iq, aqyawf-euq zaqyo naeq-aer tiqkawv lof-aer, aqyawf kharjav-eu yawqjeq navluf aqdui-anr biflar taef-a lar. Miqyaer nae tserdov taq-euq deuq-euq khoertav aqsurghaq iqbax taqnya-eu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu ghaq Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 19 lafkhoer-eu, aqdui-euq Miqyaer-aq, aqyawf-euq yawpoeq yawlawf-eu yawshaef khanqsaer lafkhoer, aqdui khar loq-eu yawqjeq navluf, Yeqsur Kali-anr ghoeghoe-aer aqdui-anr tiqbyan tiqlof bifnya mae. Teumirnae, aqdui-euq Miqyaer-anr mqmaq maqbyav zarzir jaceuq kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq murjur jurlar ngae, Miqyaer-anr ghoe-eu Heqbyaer yawhuiq 2 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, nymq-mr iqbax murjur jur gar yadaq luf-eu tsawrhaq-anr, Yeqsur aqyawf ngaeqghae naeq nya mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf mirtsaq khoertav jawr ngae, aqdui gharduq khaeq-eu khav-eu jeq khawr murjur jur-eu jeq-anr aqyawf daq khaw-awr daq dzeur yaf-euq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, aqdui-euq iqbax yaf-euq gharduq khaeq-eu khav-eu jeq-anr maqaer, murjur jur-eu jeq-anr maqaer, khawqmae jan-eu jeq-anr maqaer, daq dzeur yaf-euq mae. Tsawrhaqzaq deuq naef ja bu ja doer-eu gar maqaer, khaeqnaeq khavnaeq-eu gar maqaer, tiqbyan tiqlof yadaq dzeur yaf-euq mae. Teumirnae, aqdui shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq ngae, murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, aqcawq nae khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq-anr yadaq ngae, yanqle khar maqya-a. Nuima cawv khar maqya-a. Yeqsur aqyawf yawqjeq navluf-anr aqdui buq-ir lawr-ir-eu garma laeqhmq taq-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr yaghoe mae. Heulof-aer ghae-eu jeq yadaq ngae, nuima cawv-eu jeq-aer maqngeurni, Yeqsur-anr ghoe-eu jeq huiqdzaeq mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq-aq, aerkhawf, tiqpov na-aq, aqdui yadaq luf ngae, laqkhaq caer-eu maqngeur nya. Aerkhawf, yadaq-eu jeq dzeur ngae jawr laqkhaq caer-eu jeq byanlarni, Yeqsur nawq-euq gharduq lavsav taq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jaceuq-eu sanqbof 119 hawr-eu yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, aqdui aqyawf-anr maqya mrbanq mrlaeq ni, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq aqdui-euq nuima lafkhoer yapi mae. Aqjeq mirnae aernar, or-eu nuima loq mae. Maqor nar, murjur jur-eu jeq hawr-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq ngae, laqkhaq caer-eu jeq puq-eu maqngeur-a. Teubaqda nae yanr-awq. Maqya mrbanq ni zanrdawq khofdawq nuima-anr pir-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq-eu garkawv-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr ghoe-eu garkawv mae. Aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqjox-aer ghoe nya ta. Miqyaer-anr ghoe-eu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr ghoe-eu, Miqyaer-anr lafjeuq sharnya-eu, aqdui-anr kakhof-eu jeq maeqnaeq laf-eu mae. Heu kof jeq yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Tiqjeq-aq, Miqyaer-euq yawsanr Miqyaer-anr ghoe-eu, nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-eu, smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq sarjax-anr ghoe-eu, oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq-anr ghoe-eu, ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr ghoe-eu, kof jeq tiqjeq, murjur jurlar ngae Miqyaer-anr ghoe-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu kof jeq yawmuiq-aer noeqtaq-awr, aqdui-euq daefzir-anr pitaq-awq. Aqdui Yeqsur-anr jan nar, janlar-euq tiqnan nae aqdui-euq lafkhoer Miqyaer yawsanr jawr mae. Teumirnae aqdui mawf-eu loq-eu jeq aqyawf siqnya-awr cawba naeqlaf nya mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui mrpaq sarpaq-aer ghae-eu jeq-anr maqaer, aqdui yadaq yapir-eu shaqzanq jeq-anr maqaer, ghaqler ni Miqyaer aqdui-anr ghaq biflaf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aer-eu, Taqguv, nawmaf tiqjeq guvkhar maqya-a. Ngar ghaq bif-awr cawba-awr hawpir naeq-awr kakhof naeq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Miqyaer-aq sarjax yif-eu mae. Sarjax yif-eu zifdan ni jav-awr, yawqshawq navluf shuif ter poq ni mae. Teumirnae, Miqyaer-euq sarjax-anr ghoe nya mae. Miqyaer-aq, aqyawf nae aertaq nar, aqyawf nae aertaq-euq sarjax khoer yif-awr, maqmr byan-euq khoerkeuvni aqyawf caw tae-awr mrbyan-eu mae. Teumirnae, jan-awr sarjax yif-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav nuisar of-eu jeq bifnaeq laf taef-a. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq baqdanae aqdui khanqlanr-eu jeq jav khawf, aqyawf-anr anaeq-awq. Aqyawf-anr anaeq nar, byan duidui-eu nuisar of-eu jeq bifnaeq laf mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq. Miqyaer-aq, aqdui-euq gharduq aqyawf-euq zaqyo laeqhmq taq-eu mae. Aqdui iqbax mr-awr maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaqzaq pyeufluf-eu mirnae, aqdui gharduq aqyawf-euq zaqyo bicawv ir-awr, aqdui-anr bimuiq lar-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq jeqbir aqyawf-euq zaqyo naeq-aer tiqkawv lof-aer biya ni Miqyaer laeqhmq taq-euq mae. Jan-awr kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq yawqghaq navluf, Miqyaer-euq zaqyo naeq-aer jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq aer-eu, teubaqda nae murjur jur-eu jeq-anr yadaq khawf, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq khawf or-awq. Yadaq-eu jeq jav ngae, tiqkhaeq-aq, nuisar maqof-ar. Aerkhawf, yadaq-eu jeq dzeur-eu nar, nuisar of-eu jeq ya-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq nawmaf-euq lafkhoer pi-awq laer Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu lafkhoer, Miqyaer sarjax zifdan ni aertaq-euq mae. Miqyaer-euq sarjax-anr yif-awr nuima zifdan ni anr-awq. Taqguv. Ngar khawpir-awr cawba naeq-awr kakhof naeq ma laer Sanqpaq Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae. Arsaq saq-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr khawr-eu Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer cawqcawq-eu jeq nawmaf dawqtawvluf-eu khoertav javluf-ur laer, 2 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq-anr, yawqyir navluf-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr khawf taf mae. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq khawr-eu nuisar bi of-eu jeq, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu khoertav javluf-ur. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Arsaq saq ngae keuvni nawr saqjax zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. maqngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngaq siqnya. Arsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lawrkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lawrkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Zif-eu lawrkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer nawr jaceuq.